woshobora kwemera ko umuhungu yari afise amafaranga menshi, imodoka zizimvye n'inzu z'akataraboneka, yaguye mu rukundo n'umukobwa yasegereza abantu ku muryango wa supermarket? Abantu bose baramutwenga, umuryango wiwe uramwanka, ariko urwo rukundo rwahinduye ubuzima bwabo mu buryo ata n'umwe yari avyitezemwo. Guma hano kugeza kw'iherezo. Murakaza neza kuri Kivora Media. Nimba ukunda inkuru z'urukundo, ubuzima n'amasomo adufasha mu buzima bwa misi yose, kanda subscribe maze ushireko akajambo kugira ntuzohave uhomba izindi nkuru nshasha. Reka tubazanire inkuru y'umuhungu w'umukire yakunze umukobwa yasegereza mw'ibarabara rya Gitega. Hari umuhungu yitwa Claude. Claude yari afise imyaka 27 kandi yari umwe mu basore bazwi cyane mu gisagara ca Gitega. Se wiwe yari afise amashirahamwe manini. Claude ntiyari yarigeze abura ico ashaka. Yari afise imodoka z'agaciro, inzu nziza, hamwe n'ubuzima abantu bose bipfuza kugira. Ariko naho yari afise amahera menshi, umutima wiwe wari urimwo agahinda n'umubabaro. Abakobwa benshi bamukunda kubera amafaranga yiwe, nta n'umwe yashobora kumukunda kubera uko ari. Ivyo vyatumye Claude atakaza icizere mu buzima bw'urukundo. Umunsi umwe Claude yariko araja kugura ibintu muri supermarket. Agiye gusohoka, yabonye umukobwa yicaye hafi y'umuryango. Yari yambaye impuzu zishaje cyane ariko zisa n'izimesuye. Mu maso hiwe hari agahinda, ariko kandi hakagaragara ko ubwitonzi. Yariko asaba ubufasha abavuye muri supermarket. Ndabasavye mumfashe, Imana ibahezagire. Abantu benshi baramurengana ataco bamuhaye. Claude yaciye amwitegereza, yumva ko ari ikintu gitandukanye kuri uwo mukobwa. Yamuhaye amafaranga makeyi maze aramubwira ati, urakoze cyane. Ijwi ryiwe ryari ryoroheje kandi ryuzuye icubahiro. Claude yaciye agenda, ariko ishusho yiwe ntiyava mu mutwe. Bukeye Claude yaciye asubira kuri iyo supermarket. Yari ashaka kubona uwo mukobwa, kandi koko yari ahari. Yaragiye aramubaza ati, witwa nde? Umukobwa ati, nitwa Aline. Claude ati, kubera iki usegerereza? Aline yaciye yahora gatoya. Hanyuma ati, abavyeyi banje barapfuye nkiri muto, nta muntu wo kumfasha mfise. Claude yumvise umutima wiwe ubabaye, yaciye amugurira ibyo kurya. Aline nawe aratangara. Hari haciye imyaka myinshi ata muntu amufasha muri ubwo buryo. Claude yatanguye kuza aramuraba imisi yose. Bamaze igihe kinini baganira. Aline yari afise ubwenge bwinshi, naho yari umukene yari azi kubaha abantu. Yari afise indoto zo gusubira kwiga. Claude yatanguye kumukunda buhoro buhoro, si kubera ubwiza gusa, yamukunze kubera umutima wiwe. Umunsi umwe Claude yaciye amubwira ati, Aline, ndagukunda. Aline yaciye aturikisha ararira. Yibaza ko ariko aramushinyagurira, ati, nk'umuntu asegerereza nkanje ntushobora kunkunda. Claude ati, ndagukunda kubera uwo uriwe. Claude amaze kubwira umuryango wiwe ko yakunze Aline, ibintu vyaciye bihindura isura. Nyina yavuze ati, ntitwigeze tubera umuhungu wacu kugira azane ubusegereza mu rugo rwacu. Se nawe arashavura cyane. Abagenzi ba Claude batanguye kumutwenga. Bose bavuga ko uwo mukobwa ashaka amahera ya Claude. Ariko Claude ntiyahindutse. Yari azi ko Aline amukunda by'ukuri. Umunsi umwe Claude yafashe ingingo ikomeye. Yaciye yahisha Aline ukuri. Yamubwiye ko ubudandazi bw'umuryango bwahomvye. Yamubwiye ko atakiri umutunzi. Ariko Aline yaramwitegereza. Hanyuma aramubwira ati, Claude, ndakunze umutima wawe, si amafaranga yawe. Ayo majambo yaciye akora ku mutima wa Claude. Yamenye ko urukundo rwa Aline rwari urw'ukuri. Claude yaciye afasha Aline kubona aho aba. Yamwishuriye amashure yo gushona.
Aline yari umukozi cane, yarize neza, mu mezi makeyi gusa yatanguye gukora imyambaro, abakiriya batanguye kuza ari benshi, ubuzima bwiwe bwatanguye guhinduka buhoro buhoro. Umunsi umwe haza umukecuru yitegereza Aline igihe kirekire, hanyuma ati: "Mbega wewe uri umukobwa wa Chantal?" Aline aratangara, iryo ryari izina rya nyina wa Aline. Umukecuru yaciye amubwira ibintu vyinshi Aline atarazi. Aline yamenye ko yari afise umuryango utari warigeze umurondera, hari amatongo yari yarasigiwe n'abavyeyi biwe kandi yari atunze kurusha uko yari abizi. Abantu bahoze bavuga nabi Aline batanguye kumwubaha, yari afise uruganda ruto rwo gushona, yahaye akazi abakobwa benshi b'imfuvyi. Claude yarishimye cane, yari yabonye ko urukundo rushobora guhindura ubuzima. Umunsi w'ubugeni warashitse, abantu benshi bari bahari. Aline yari asa neza cane, Claude nawe yari anezerewe. Nyuma yo kubona umutima mwiza wa Aline, umuryango wa Claude waramusavye imbabazi, baciye bemera urwo rukundo. Claude na Aline barubakana. Imyaka 5 ishize, Claude na Aline bari bafise abana 2, barafasha abakene cane. Aline ntiyigeze yibagira aho yavuye, yubakiye inzu imfuvyi nyinshi. Claude nawe yamenye ko ubutunzi nyakuri atari amafaranga, ubutunzi nyakuri ni urukundo, ukwizera n'umutima mwiza. Ntugacire urubanza umuntu kubera uko asa canke aho ava. Hari abantu badafise amafaranga ariko bafise umutima uruta ubutunzi bwose bwo kw'isi. Murakoze cyane kuba mwadukurikiranye wakurikiranye inkuru kugeza kw'iherezo. Nimba yagukoze ku mutima, kanda like, share na subscribe kuri Kivora Media kugira dushobore kubazanira izindi nkuru z'urukundo dushimishije kurusha n'iyi. Andika muri commentaire uti urukundo rw'ukuri ruratsinda, nimba wemera ko urukundo ruruta ubutunzi. Mwari kumwe na Venusta.